Coeden Gair y Dydd. Bydd angen. Pot llawn pridd. Hadau. Geiriadur. Can dŵr. Clustffonau. Wneud twll yn y pridd. Rhoi hedyn yn y twll. Rhoi geiriadur yn y twll. Rhoi pridd yn y twll. Dyfrio gyda'r can dŵr. Rhoi'r clustffonau yn y pridd. Chwarae fideos S4C dysgu Cymraeg. Aros. Coeden Gair y Dydd. Pigo ffrwyth. Dydd ffwl Ebrill hapus.